Ehu, riau, kou. Kalahngan en pwihn en koul MMC. Ansou kiset kitail pahn ketikihong patohwan ansou kasarawi kan. Oh keieun kasarawi iei kasarawi en wahu en sounpadahk. Oh I pahn patohwan keiong wahnpoaron Brother Loren ong nan inou oh lulu. Wahu. Samat ko, kalahngan. Iet kupwuramwail sansal ansou kiset. Se men kasalehda ong kupwur, nin duwen papah kupwur ansou koaros. Kaidehn iang ira, oh sewese ira kupwur ansou koaros, en kak kapakapki sapwellimomwi mwomwohdiso nan Pohnpei, oh wasa kan koaros. Kaidehn iang ira rahnwet, oh pahn kohkohla. Sapwellimamwail sounpapah nan sapwellimatail ohpis kan, oh patohwanda silipwuren kadek ong pwukoa me kasarawi wiawi. Siluh en kadehde, met kadehdehda me sounpadahk Wilbur Etro en Pemberda aleier kasarawi en wahu en sounpadahk mwomwohdiso Nanuhk UCCB nan NMP sang ni manaman en pwihn en apwahpwalih me pahkier UCCB nan Pohnpei pwukoa ni Oktohpe 11 en pahr en 2020. Ni mwaren Koht Sahm, Koht Nah, oh Koht Ngehn Sarawi. Sign, President en pwihn en apwahpwalih de UCCB Church Council, Wahnpoaron Debster Paul, rahn Oktohpe 31, 2020. Sign, Wahnpoaron David Philip, Chairman en Wahnpoaron en Pohnpei, Oktohpe 31 en pahr en 2020. Sign, Sounkaweid, Oktohpe 31, pahr en 2020. Kalahngan en komwi Sounkaweid en minimin mwomwohdiso en Krais Pohnpei, ansou kiset kitail pahn ketieng nan kasarawi en sounpadahk. Kumwail patohwan. Oh I pahn patohwan lukehiong Senior Pastor en mwomwohdiso en Sokehs, Wahnpoaron Peter Enikar, ong ni patohwan inou ong sounpadahk. mahsen en Koht oh kaluwapen pwoson ong tiahk pwung. Keriau, kumwail inoukihong Koht me kumwail pahn nsenohki kapwaiada pwopwoud, minimin oh mwakelekel en sapwellimen Kauno Mwomwohdiso. Kaisakda kesiluh, kumwail pahn ale kowa doadoahk oh inoukihong Koht me kumwail pahn lelepe kapwaiada kowa wet. Kalahngan. Pahn patohwan lukehiong Wahnpoaron Dr. Peter, me pil wia chairman en dedication, ong ni pwarodahn trehtehn seiloak de Pwuhk Sarawi. Kalahngan en komwi program, Soukohp, Rusia, I pahn patehngte kawahu kan oh kaping kan me pil tieng mwohn, oh wiliandi irail lapalap pwukat mwomwen kan oh wia pwukoa. Rahnwet, kumwail kasarawi, kumwail en wia roson pahn. Nan Pwuhk Sarawi e mahsanihong kitail ansou me Sises ketiket tohn Kalili, e mahsanihada Sosep, dahme mahsanihada, kumwa kohdo iang ie, I pahn padahkihong kumwa duwen laid en aramas. A ih me kumwail pahn wia sang wet kohdo. Oh dipwisou me re doadoahngki tohn Rahnwet, iei sapwellimamwail dipwisou doadoahk, Pwuhk Sarawi. Nan Ipru 4, irelaud 12, e mahsanih, ni mehlel, mahsen en Koht wia momour oh manaman, oh ken sang ketlais me auriak, e pil lelohng rongen aramas, oh wasa keieu wir, wasa me mour oh ngehn kin tuhpene ie, wasa me pokon oh sahl akan kin tuhpene ie. E kin kadeikada inen oh lamalam en kapehden aramas. A ih dipwisoun doadoahk wet, me kumwail pahn doadoahngki oh laidihdo aramas nan mwomwohdiso. Kalahngan en kupwur. certificate de kisin kadehde oh loulou, iei sapwellimatail General Secretary. So, soangen mwomwohd, kitail pil patohwan wia sapwellimamwail sounpapah nan Kosila, Kosila. Oh patohwan kisin kadehde kapw ong sounpapah me sansalehr mwohtail pahn. I en kak patohwan wadek kisin kadehde wet. Me patohwan kisin kadehde, me kadehdehda me sounkowa Aquino Rini alehier kasarawi en sounpadahk, mwomwohdiso en Tonga nan NMB, sang ni manaman en pwihn en apwahpwalih de Church Council me pahkihong UCCP nan Pohnpei, Palau. Ni Oktohpe 31, pahr en Kauno 2020. Mwaren Koht Sahm, Koht Nah, oh Koht Ngehn Sarawi. Sign, Wahnpoaron Debster Paul, President en pwihn en apwahpwalih. Sign, Wahnpoaron David Philip, Chairman en Wahnpoaron en Pohnpei. Sign, Sounkaweid. Komw sakar, komw loulou. Kitail ketin loulou. Kitail patohwan sansal, sohpa ketin loulou, koaros, loulou, sounpadahk kan sansal. Oh Maing Samat Koht, ih me ketin kapikada kiht aramas pwe sen duwehte ih. Rahnwet, iet sapwellimar kaduhda, kasakasarawi komwi arail tungoal pwukoa pwe ren wia sounpadahk en nan mwomwohdiso kan me sansal. Re ketin limehda oh ketin kapaiada emenemen irail.